Նա իմ թաղուելը կանխանշեց։ Բայց ճշմարիտ եմ ասում ձեզ, որ ամբողջ աշխարհում, ուր էլ այս աւետարանը քարոզուի, պիտի պատմուի դրա յիշատակին նաեւ, ինչ որ դա արեց։ Եւ զոր արար դա ի յիշատակ թորա։ Խնդրեսցուք հաւատով միաբանութեամբ պիտի առնեմ։ Աւետարանի ընթերցումից յետոյ հայոց հայրապետը կ'ընթերցի խնկարկութեան աղօթքը։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Աստուած Հարց եւ Տէր ողորմութեան, դու ստեղծեր ես մեզ ի կեանս եւ յանապականութիւն, եւ յանցանել մերում զպատուիրանաւ քով, պատրանօք բանսարկուին դատապարտեցաք ի ծառայութեան մեղաց եւ մահու։ Իսկ դու գթացեալ ի ստեղծուածս, ձեռաց քոց հաճեցար վերստին կոչել մեզ ի մահուանէ ի կեանս, եւ ի ծառայութենէ մեղաց ազատութիւն շնորհած ի ձեռն միածնի Որդւոյ քո, Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որ զանպատումս զայս եւ սքանչելի խորհուրդ քահանայագործութեան աւանդեաց մեզ, որ եւ զծանրութիւն մեղաց մերոց յանձն իւր բարձեալ, յերկնայինն խորհրդականութիւն զմեզ հրաւիրեաց, եւ նորոգեաց մեզ ճանապարհ փրկութեան ջրով, եւ հոգւով վերասրբելով մեզ։ Եւ արդ, դու նոյն ինքն Տէր մեր եւ Աստուած, խոնարհեալ յաղաչանս ծառայից քոց, առաքեա զպարարտութիւն ողորմութեան քո ի պտուղ ձիթենւոյս այսօրիկ, զոր ի տուր յօգտակարութիւն եւ ի փրկութիւն։